Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kötü kutu ve de güzel kutu açacağız. Hadi başlayalım. Şöyle kötü kutumuz böyle. Hatta üstünde kötü kutu yazıyor. Güzel kutumuz da böyle çok tatlış, pembiş, kalpli. Ben ilk olarak kötü kutudan başlamak istiyorum. Yani güzel kutuyu sona bırakacağım. Heyecanlı olsun diye. İlk olarak kötü kutuya bakalım. İçinde çok değişik şeyler var herhalde. Bu ne? Çok kötü şeyler var. Şimdi bakalım. İlk olarak tuvalet kağıdı çıkıyor. Şu an çok saçma. Kötü kutu olduğu için tabii ki. Böyle koyayım. Böyle bir tane yırtık pırtık yıldızlı bir tane popit var. Adını unuttum. Yani çok kötü. Şunlara bakın. Hepsi yırtık. Yani bunun yerine koyuyorum. Limon. Limonla alaka. Allah. Neyse. Bu arada arkadaşlar siz limon yediğinizde size ekşi mi geliyor? Yoksa tatlı mı geliyor? Şimdi domates çıktı. Ben bunu yiyeyim mi yemeyeyim mi? Çok severim. Yemek istiyorum. Yiyeyim de öyle başlayayım bir dakika. Neyse. Şöyle. Bu ne? Senior'dan bir tane şey çıktı. Kutu çıktı. İçi de boş. Şöyle. Ve çok bir şey çıktı ya. Çok yapışkan. Çok da kirli. Hadi yapışıyor bu ya. Çok kirli. Şuna bakın. İğrenç. Ve ellememe bile gerek yok. Sulan çıktı. Çok değişik. Yani kötü kutudan o kadar kötü şeyler çıktı ki. Ve kutunun içinde, kötü kutunun içinde şunun izi çıktı. Şuna bakın. Kelebek izi çıktı. Şunu koyalım kötü kutumuzu. Ve en güzeline bakacağız şimdi. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi güzel kutuya bakacağız. Çok heyecanlıyım. Açalım. Bunu da sallayayım. İçinde bayağı değişik şeyler var herhalde. İnanamıyorum. Çok güzel. Siz de bunu gördüğünüzde bence siz de çok sevineceksiniz. Hadi şimdi gösteriyorum tek tek. Şöyle bir tane çikolata çıktı. Pembiş. Çok güzel bence ya. Güzel. Kutudan çok güzel şeyler çıkıyor. Ve ananaslı çok tatlı bir tane dudak nemlendirici çıktı. Çok güzel. Şunun tatlışlığına bakın. Pembiş. Ve pembiş bir tane krem çıktı. Şöyle. Çok güzel. Şöyle bir tane jelibon çıktı. İçinde ayıcıklar var arkadaşlar. Çok tatlış bir tane ayıcıklar var. Bu da çok güzel. Ve damla şekeri çıktı. Üstünde Damla yazıyor ve benim adım da Damla arkadaşlar. Ve bunu yiyeceğim. Çok güzel. Yani güzel görünüyor. İçinden de pembe çıktı. Evet. Çok güzel. Sun Angel çıktı. Telefonun arkasını takılıyor ama bu çok güzel yani. Arkası da açık değil. Lol. Bence çok tatlış. Böyle bir tane küçük popit çıktı. Öncekinden bence bu daha iyi. Penguenli. Ve şöyle bir tane kalem çıktı. Çok güzel.
Bu pembiş. Dedim size içinde sürekli pembe şeyler var. Çok güzel. Ve kutunun kendisi de pembiş. Ve benim üstüm de pembiş. Ya bugün herhalde pembe günü. Ve tatlış bir tane pembe, ayıcıklı parlatıcı çıktı. Dudak parlatıcısı çok güzel. Ve bir süreceğim. Şöyle. Ve size de süreyim. Kapatalım. Sonra kromili bir tane böyle anahtarlık çıkıyor. Çok tatlı. Arkasında da kromi yazıyor. Bu da pembe. Ve şöyle top, içine top geçirme oyunu var ya işte. Bundan çok güzel. Şöyle. Ve şimdi en güzeline geliyoruz. Çok tatlı bir tane bir şey var içinde. İçinde çok tatlı bir tane kutu var. Şimdi bunu da açıyoruz. İçinde ne var acaba? Çok heyecanlıyım. İçinden ses çıkıyor da ne? Hiç farkında değilim. Böyle. Barbie'nin B harfi çıktı. Çok güzel. Bu da pembe. Zaten bunun kılıfı da pembe yani. Barbie'li. Sonrasında Barbie yazılı bir tane anahtarlık gibi bir şey çıktı. Böyle siz ters okuyabilirsiniz yani. Kamerada gösterdiğim için ters okumuyor herhalde. Ve böyle bir tane düğme var. Düğme nereden çıktı be? Dövme işte. Barbie'li. Kamerada pek görünmüyor olabilir. Son. Ve Barbie'li, B harfli, bir de içinde kendisi var Barbie'nin. Böyle kalem çıktı. Bence çok güzel. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah çok beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.